Ahojte všetci, ja som Macejino a dneska je to prvý diel z pušovania Bibi na Axtier. Dúfam, že sa nám to podarí, ale je to iba prvý part, hej, takže tak. No a môžeme ísť na to. Terminátor. Vidíte, tu som skoro nič nerobil, iba som takto hral a bol tu Edgar a skoro nič som to nerobil, takže túto vlastne nič nebudete vidieť, dokým som sa nedostal do dosť náhovno situácie. Toto je za situáciu, dobre. Dobre, tak tento má inak boh. Špode. No neskočíš na mňa, bráško. Ak na mňa skočíš, tak ti odpálime k žabu. Nekam on to využije. On si počkaj do toho malo hap. No tak toto je za peknutá situácia, chalani a babi. Nevydarené hry vám vystrihnem. Dobre, toto bola vydarená hra, ale také deskavím, že hneď. Ok, tak zahokujem rang 38. To very good. Skapty sa. Sando, blbá, sprosto. Dobre, táto hra neexistovala. No, neskoč. To je matoha. To je tupá matoha. Preto nenávidím Kita. Nenávidím Kita. Nenávidím Kita. Nenávidí. No super, no tak najlepší. Nebyli na diaľku, tak nich nepoviem. No na blízko. Keď napríklad Piper, keby sa si stretnem, tak sa vyzešťažujem. Možno, že odpáli tým tvojim mozočkom. Kamera si asi zväčším toto obed, mám fakt mini. Tyvo, on si... Kamera sa ku mne pritiahneš, tak si definitívny pap... No on bude ku mne, že? Tak budeš mŕtvý, lebo... Ty vole! Jak si ma nasekol, nemyslíš? Ja si jem patata, takže dám si to ja. Hihi. Dobre. No, dneska vyjde video možno aj na môj taká balka účet. Ho máte do vpíp. Ja o tom hovorím, ale ne v takejto dielke. Trošku bližšie by sa nedalo. Ty vole, ja som tak vedel, že to urobí. No super, ona má ešte aj účet. No tak akože ja som definitívne takže ona nemá nič. Ten kedyž má niečo. Tak to vymyslela, dobre, to má úplne. Ty vole, WTF, jakže sa hýle? No tak to si dáš Dobre, Petrofej, to bude v pohode, to bude v poriadku. To bude super. Ty vole, kámo. Ja som úplný debil 3. stupňa, alebo čo? Zabíja nejaké piano, ne? To neviem, tak fajne. Ty vole. Čau. Plesko. Dobre. Kam ten normálna hra 25 normálne, akože vtedy keď bol ešte normálny rank. Teraz som reálne na 24 do Laka maka puka taka pika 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 bim bak bum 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 bak bang. Messi dáš prd. Ale on nemá vymaxovanú. Nemám. Jako leď. Skap. Kamo, ten bas môže proste... Ne, ty vole, ne, si dáš prd. Prečo ja to musím vždycky tak posrať? Kámo, ideme, dúfam. Tak tam nejdem, bráško, alebo také to nejdu ani, tak tam ideme ja. Aguis take first takedown. Ja budem first takedown pre nich. Wow. Kámo, to čo bolo za kombínaciu, to som ani nechcel. Wow. Ty vole... Yes. Ty vole, ja už mám... Ty vole, ne.
No mám vyhraté, podle mě. Lebo mám za chvilku gadgetu, teda nej gadgetu. Dobré, nevím. A ty vole, můžu to nahitovat? No nedá. Tak by se hitalo, tak by se mohlo. Ty vole, oni se jak rozdělili. Ty vole, kaká. Já to dosral. Ty vole, ne, to se nestalo. Já to zas Kámo, tak ty jsi pěkně ementálna. Double takedowns! Dobré, Mandy, Scandy. Ty vole, kámo, pojď. Yes, kámo. Wow! Dobré, hrát přijde. Game ještě. Táto. Aj. Tato bude super, podle mě. A ona se ještě healuje, tak to je banger. What the fuck? Pojď, kámo, tady first takedown. Pojď. Do Ripíky. Pojď, kámo, my máme Čecha. A koukáš na to video, tak čo ves? Ty vole, kámo, ne. Má hitol, jakož má hitol. Já si to trošku pokouším. Nemám ona ho heal. Čo to je za brawlera? To je Willow? To není Willow. Čo to je? Nebo to někoho zabije. Nedostal. Ne. Ty nějaká takáto? Aha, tak. Tak to nevím. Low shit. Když on to taky teleportně? Diction, tak to dobrá vymyslela. Si děláš špí. Ne, kámo, oni povedali nějaký duel mezi sebou, ne? Tak to je díky, chalani. Pojď. Jo, ty vole, já jsem best. Ne, kámo, tak to je pain do tvý. Ty vole, ne, pojď, ty vole. Pojď, ty vole. No, to není. Scaping. Ty vole, tak já jsem definitivní prd. Tak nejsem, jupi. No prd, tak jsem no. Tak GG, no. A vyhráváme, tak. To ještě koksem. Ty vole. Na strana 2. Tak. No proč tam jedu? Jsem autista? Double takedown, no to super. To je velmi super. A já ani nerozmýšlám, že mám hento. Dikšuna, ale fakt. Nervy na teba. Máme toho low a fakt nejrví. Pojď, kámo, no pojď. Pojď do něj. Pojď do něho. Pojď. Prečo sa ma bojíš? Double takedown, koukaj. Tam vidíš double takedown. Tak no. Ne, ty vole. One takedown for victory, ale za to bude only takedown for defeat. No jupi. Jsem malem post. Já jsem to najmenej, že? Dobre, nedal, ale tak jupi, mám rank 38. OK, já vám děkuji, že si video dopozerali sem a čaute.